Jadi kesel, Pak, saya, Pak. Ya kesel-kesel, tapi ini mau diadu di mana? Ini bikin malu nih. Titin pada dijual. Siapa? Tompel. Disuruh tambah, bukan dijual. Maksud saya kan bilangin sama Pak RT, sepeda ditinggal. Bodoh. Nih. Berapa? Sepeda Titin. Mana? Sepedanya mana, Pak? Sepeda. Emang nggak kenal sepeda? Ya kenal, motor juga kenal. Yang mana sepedanya, Pak? Sepeda siapa? Sepeda anak lurah. Oh, sepeda Titin. Titin sepedanya. Iya, yang anak lurah. Yang anak lurah. Ya Titin. Mana? Di bawah tompel, Pak. Hah? Di bawah tompel, Pak. Sepedanya mana? Iya, di bawah tompel ke bengkel. Yang nambel yang mana siapa sih dandanin sih? Ya nggak tahu di bengkel siapa yang dandanin. Yang bawa ke sono. Si tompel. Mali. Tompel, Mali. Tompel. Iya, tompel. Kalau udah suruh nyuruh lagi. Mali, Mali. Mali nggak tahu dia di mana. Ya, sebenarnya sepeda di mana itu tahu masih. Sepeda cuma rusak begitu doang, pakai lama banget. Ya nggak tahu, Pak, barangkali di bengkel lagi sibuk. Tompel juga belum pulang sampai gini hari. Apa yang digebuk? Sibuk, digebuk. Lagi ditunggang, rusaknya lagi ditunggang Mas Titin. Iya, yang bengkel sibuk, barangkali banyak kerjaan, itu belum kepegang. Lo kan terus Titin anak lurah, lo kan berani gebuk orang sepeda Titin. Nah, sampai gebuk. Lah, anak lurah digebuk. Sepeda dibawa sama si Mamat ke bengkel. Ke bengkel mana sih? Bengkel si Mamat barangkali, emang. Lah kan itu si Mamat deket. Iya, Mamat lagi bengkel, emang di sono. Tapi jauh-jauh amat si Mamat aja bengkelnya. Lah iya, sama si Mamat, emang juga dia serbaguna. Dia semuanya bisa. Susah bener. Gimana? Nih, itu. Tompel. Mana itu? Nggak apa-apa itu. Gimana sih mengenai soal sepeda orang? Sepeda ditinggal, Pak RT. Dah, lu bener-bener lah. Sepeda pelurah pakai dijual. Wah, cilaka lu nih kalau pelurah tahu lu. Ditinggal, Pak RT. Dijual berapa duit tebus? Ditinggal. Sepeda itu belum selesai ditinggal. Kalau sepeda gua nggak apa-apa. Ada apa, Pak RT? Ribut amat sih. Kenapa sih dengar? Sepeda peluran. Tuh, sepeda Titin dijual. Lu asli. Hah? Nggak ada yang lu beli lo. Beli lo. Mali. Asli apa? Lu punya duit lo. Minta lo gua. Hah? Bikin malu gua. Bikin malu gua. Berapa harga sepeda? Udah orang budak lu. Bagaimana budak pada dia ngomong? Lu pakai otak sedikit. Berapa harganya duit sepeda orang? Ini malu ini. Pak. Salah dengar lagi lu. Kamu salah dengar. Belum berapa lama jadi ansip, udah belajar nakal. Mengenai soal itu, bukannya dijual. Berapa tenang? Bukan dijual. Bing, bing. Malu lu. Lah RT macem-macem aja. Begini, Pak RT. Pak RT, kok denger sih? Udah, sekarang gini, lu tebus, lu tebus, lu tebus. Lu lagi deh. Nah, ya kan ini kalau kena ini, waduh, lu jomplang kerja lu. Lawak kecil ini katanya. Wah. Maksud saya, sepeda belum kelar, ditinggal, dijual. Dah, apa teh? Mati lu, Ngusain banget. Mati. Mendingan pulangin sepedanya. Berapa duit lu jualnya? Berapa duit, Nur? Bukannya dijual, sepeda itu belum selesai ditinggal. Lah tadi kata Pak RT dijual. Dia orang salah denger. Jadi sepeda itu di mana adanya? Di si Mamat. Bengkel. Di bengkel belum kelar. Gua tinggal kupingnya aja noh. Gitu ya. Dijual. Kenapa? Ini Pak RT biasa dah. Ini Muhammad Ali naik ke ring lagi. Ini habis latihan tinju lah. Jadi kesel, Pak, saya, Pak. Ya kesel-kesel, tapi ini mau diadu di mana? Ini bikin malu nih. Titin pada dijual. Siapa? Tompel. Disuruh tambah, bukan dijual. Maksud saya kan bilangin sama Pak RT, sepeda ditinggal. Minumnya Senin, mabuknya Kemis. Berasa banget lo. Ya. Itu. 1, 2, 3, 4, 5. Ini kan RT udah gila. Jatuh, Pak. Jatuh, masa petinju jatuh di bangku. Ada kelakuannya dah. Ada yang jahil kali. Jahil dari mana? Siapa yang jahil? Ini bangkunya berjalan. Supaya saya jatuh. Ini disuruh tambah sepeda, masa pakai kudu lama. Ya tahu tuh sampai Belum kelar, Pak Lurah. Memang banyak apa bocornya? Ya, ada 4. 4 lubang. 4 lubang. Yang bocor. 4 lubang lama. Ya mendingan kalau kata saya sih ganti baru aja bannya. Nah sekarang begini, jangan pakai ganti baru. Bodong. Hah? Sama Tompel pergi. Sama Mali? Nah barangkali kalau ditungguin sama 2 hasil bakal cepat kali. Itu tinggal bagaimana dah, atau dengan bapak, bagaimana li? Boleh. Nah, itu udah mulai ngepel lagi tuh, Pak. Ini bawanya jangan kemari. Udahnya budak gila lu. Kalau gitu saya yang berangkat bertiga, Pak. Iya, berdua aja. Apa? Berat amat. Kagak bisa pegang. Lah itu buku mau didoser. Jadi Pak RT sedikit lagi mau diadu, dia mau latihan dulu. Oh, dia latihan tinju, Pak? Latihan tinju, nah latihannya sama Mali. Mali, lu kalau salah. Lagi nggak denger aja sih, orang apa-apa dijual. Ya maaf dah, soalnya gua nafsu katanya sepeda si Titin lu jual. Ini Jadi sih. ikut mana? Saya berangkat sama Mali ke bengkel. Udah aja dong, mau bodong aja berangkat sama Mali. Nggak bener yang diomong buat saya. Emang Pak Lurah ngejurnya begitu. Ambil. Bener-bener di sana nggak sibuk orangnya. Enggak, orang semangat betulin sepeda atu-atunya. Jangan dibawa kemana lagi, langsung bawa anterin ke Titin, Titin mau sekolah. Itu baik ongkosnya Ya, Pak. gimana? Iya, bener. Udah dikasih. Biayanya udah dibayar. Udah. Tinggal ngambil. Tinggal ngambil. Udah dibayar belum? Udah, Pak RT. Udah cepetan berangkat. Ya, Pak. Nih. Tuh. Kagak muat kantongnya. Lah kagak muat, itu mah kantong mah kudu kaleng. Tuh. Ya. Udah dibayar. Kalau sama duit cokoh ya. Udah deh, jangan ribut pan duitnya. Ya. Jangan terus pan ribut. Pan. Iya benar, jangan. Ini nyari duit. Ya, ini udah kalau siapa. Isi, Pak. Eh, cepetan. Ayo jalan, gua dulu liatin keprek lu. Gimana udah beres? Beres, Pak. Hah? Beres. Kerja bagaimana lo? Ya, saya kan masih baru. Kerja lo, seenak lo. Nggak punya perasaan malu. Nggak mempunyai wibawa lo sebenarnya. Ya, saya tahu. Saya nggak punya wibawa. Mau dilunjak anak-anak, mau diledek. Biasa bener lo. Habis saya mesti gimana dong? Kebilangan semangat. Saya kerasin salah. Kalau saya nggak kerasin salah. Kan nggak enak dia anak-anak. Mau selamanya begitu loh? Hah? Nggak apa-apa. Anak-anak berani ngelunjak sama lu, bagaimana yang dewasa? Ya, Pak RT. Kalau bilangin. Pak RT. Biasa. bener lu. Itu dia salah. Itu baru suruh dandan sepeda. Bagaimana suruh dandan motor lo? Mampus lu. Tahu Pak RT. Rasain lu. Otak yang nggak normal. Dia aja rasa, biar dia kapok diomelin. Bukan kayak si Mali sih lo. Si Mali tuh kayak gitu juga ditakutin sama orang. Orang yang mana juga ngeliat si Mali takut. Pak RT, orang pada takut lihat Mali. Itu nih. Perasaan saya macan kali ini ya. Dihargain namanya si Mali. Nah, nih lu lihat. Ada apa, Pak? Kata, Tuh, bodong. makanya Nur, kudu bener jadi orang mas. Jangan tembak pakai baju ini aja. Asal jangan, gunain. asal jangan menang ijo doang, ijo bunglon lo. Lu pada berani depan Pak RT doang. Mau ngapa lu? Dia mentang-mentang berdua lu mantu sama mertua mau ngerebutin gue. Tapi lu harus punya malu diomelin, malu. Sepeda, soal sepeda. Tuh, udah. Belum juga beres, belum juga rapi. Kapan lu diberesin sepeda orang, Nur? Duitnya udah habis. Habis si Mamat nggak ngerjain gimana? Lu nya nggak ngomong, diam aja ke sono. Ngapain gua sepeda ke sono? Ditambah, ya masa dijual. Berani berbuat. Ah, makan kapur lo. Nangis gua, gua nangis. Kira gua alem. Baru tahu RT adatnya lo. Saya juga baru kerja di sini baru nambah ban. Kalau si Mamat itu kok matiin si Mamat. Baru dia nih Pak RT baru ngomel nih karena sekarang yang udah-udah apa udah pernah diomelin sama dia. Belum memang. Nah iya, makanya kita kudu bener kerja. Diomelin mikir, bagaimana jalan keluarnya supaya jangan diomelin. Kerja disiplin, tingkatin disiplinan. Kok tahu? Wah, tiba ini lo. Gregetan aja niatnya. Oh, Mali lu lihat. Nih buat contoh. Nih buat contoh ini. Nih buat contoh tapi jangan dijual, nggak laku. Contoh pakai tunjuk. Jangan pun anak-anak. Orang tua takut sama Mali. Lu perasaannya singa kali ya. Ngomong-ngomong laporan Pak RT. Pak RT. Laporan Pak RT. Biasa bener sih kalau disuruh-suruh. Saya mau laporan Pak RT. Pak RT, saya laporan. Ini baru. Baru apa udah lama. Pak RT.